Þetta er orðin dálítill skuggi svona sem að fellur á. Þetta tré, verður klift. Já, jú, ég myndi vera að þetta vinga, hvað þú hefur kannski bara taka aðeins að því. Þetta tré verður látið í friði. Bara spurning um að láta vaða. Ertu að halda fram hjá mér eða? Jú. Æ, það er bara smá vesen heima. Það er bara drullur sokkar sem halda fram hjá. Hefur þú séð köttinn minn? Hann er horfinn. Æ. Og ef þessi hjólreiðamella getur auðveldlega fært sig úr skugganum. Hún hugsar allavega sig. Allar í alveg að vera hérna í nótt. Veistu hvað þetta geta aðeins og dramatíst? Öryggismyndaðar. Drepast og frekju þetta fólk, Baldur. Ég er hann svolítið þreytt á að hreins upp eftir þöndiðin. Næ, ég veit ekki hvað þau tekið eftir því en sprungi á bílum. Hvað með þessi höndin okkar? Nei. En ef hann finnst eitthvað, þá með alveg grafa hann undir trénu mín. Fela sig áfenginu.